Jesus nia mate no Mauritius lori na Roma humanidade, basa nia magna Roma nebe lolos. Arcebispo Metropolitana Diocese Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva STB, hateteng deni, ia ninia homilia, ia celebração, missa sábado aleluia kalang, ia Igreja Catedral Dili, lorong 8 Abril, tinang rihung rua Nolores Sintolu. Cardeal primeiro Igreja Católica e Timor-Leste ne ateteng. Lihusi lilim Pascua, makfahe na Roma mbai mahotu, nebe fiar iha maromak. Dom Virgílio Husuba, sarani sira, aturai na Roma ngidani, ia ema ide-idek ni fuan larang. Na Roma lilim motinia, siliu pascal nia na Roma ne matai, pura bersa komentare Wahira ahmad lini musim lini terebe pada Roma mereka pun terebe orang mai partisipa dia celebração também. Kita Cristo di Roma mat telori kita sim ini kita mau serai na Roma ni Maroma siri de dunia, con aroma papel toma, edoni malo kawasia, mas kita tidak kita nak hukum. Preocupa buat orang. Kalau ini momen dari maita buka ba, maita lokasi oleh wanita, momen pasu wanita Naroma ini dari yang bertanya ini diomori. Naroma Kristo ini yang bertanya, konet espaço ituan Naroma ini. Dalam ida hentinan tidak. Nebe Naroma dalam ida tambah dari tanya orang makan, tanya fuan, atau kita lah bertanya tanya fuan. Nebe hama mari tanya fuan na Roma ituan dalam penetra yang hukum. Lainnya dalam sel, mereka dalam ida atau ita musim Roma Kristo ini dalam fenomena tragedi yang terjadi através. Kita aku obensa ahmatan yang ori. Tuir Dom Virgílio, sala la lori humanidade pa oin, maibe lori ba kotuk deit. No alendene, risco botida ba ema moris maka, gosta halona kukun ya moris ne. Nune lihusi Jesus ne morisia susi matene, hasayona na kuku ba na Roman. Reportagem Celeste Jesus, Jacinto Kai, Televisão Timor Pos. Janela informação ba ema hotu, atu reta informação atual dia kliu kita haluha. Haneham botão subscribe, like, halo comentário, no faz tutang ba mídia social Hotu.